Dans les ruelles étroites de Cadix, où l'air salin de l'Atlantique se mêle à l'odeur âcre des figuiers en fleurs, un cri perçant déchira la nuit comme une lame rouillée. Espèce de petite Sissi pathétique. Tu crois que tes airs de grande dame vont te sauver, hurla l'inspecteur Ruiz, son badge luisant sous la lueur jaunâtre d'un réverbère, tandis qu'il plaquait Lucie contre le mur d'une taverne oubliée. Et dans ce chaos, au milieu des murmures choqués des passants, Élodie surgit de l'ombre, son cœur battant comme un tambour de flamenco. Les mots qu'elle avait tant redoutés prêts à exploser, arrêtez. C'est mon patron. Et c'est la femme que j'aime. Lucie sentit le béton rugueux mordre son dos à travers la soie fine de sa chemise. Mais ce n'était rien comparé à la brûlure de l'humiliation qui irradiait de la voix de Ruiz. Ses poignets étaient menottés d'une poigne trop ferme, et l'air de la nuit andalouse, habituellement chargé de promesses sensuelles, semblait soudain étouffant, poisseux comme un linceul. Elle avait 35 ans. Une silhouette élancée forgée par des années à commander des navires au large de Gibraltar. Des cheveux châtains coupés courts qui encadraient un visage aux traits ciselés. Ou des yeux verts, perçants comme l'océan en tempête, défiait encore son agresseur. Mais ce soir-là, dans cette ruelle sombre de Cadix, la grande Lucie Duval, armatrice respectée et patronne impitoyable d'une flotte de cargo, n'était plus qu'une ombre de femme, accusée à tort d'un vol minable dans le port un coup monté. Elle le savait. Par un rival jaloux qui avait flairé sa vulnérabilité secrète, son amour pour Élodie. Élodie. 28 ans. Fraîchement promue capitaine dans la police locale. Observait la scène depuis l'angle de la ruelle. Son uniforme bleu marine impeccablement repassé contrastant avec le tumulte intérieur qui la dévorait. Ses cheveux noirs, longs et ondulés, étaient noués en un chignon strict. Mais quelques mèches rebelles s'échappaient, comme pour trahir le chaos de son âme. Elle avait grandi à Séville, bercée par les guitares gitanes et les secrets de famille, une mère veuve qui lui avait appris à masquer ses désirs sous un masque de devoir. Élodie avait toujours su qu'elle aimait les femmes. Mais aimer Lucie. Cette tempête humaine arrivée d'un Paris pluvieux pour conquérir les mers espagnoles, s'était plongée dans un abîme de passion et de péril. Leur histoire avait commencé 6 mois plus tôt, lors d'une soirée mondaine sur le yacht de Lucie, où un regard échangé au-dessus d'un verre de manzanilla avait allumé un feu que ni l'une ni l'autre n'avait pu éteindre. Pourtant, ce soir, tout volait en éclats. Ruiz, un colosse bedonnant aux moustaches jaunies par le tabac, ricanait en fouillant les poches de Lucie, ignorant les protestations étouffées de la femme menottée. Regardez-moi ça. Une lesbienne en tailleur qui joue les capitaines d'industrie. T'es rien qu'une Sissi qui se la joue dure. Ma belle. On va te ramener au poste et te faire cracher tes petits secrets. Les mots étaient des gifles. Pire que les menottes qui entaillaient la peau fine des poignets de Lucie. Elle serra les dents, refusant de laisser couler une larme. Mais intérieurement, une vague de rage et de tristesse la submergea. Comment en était-elle arrivée là? Un simple dîner d'affaires au port? Une dispute feinte pour tromper les ragots? Et voilà que ce rustre de Ruiz, connu pour ses préjugés homophobes, avait sauté sur l'occasion pour l'humilier publiquement. Élodie ne pouvait plus rester immobile. Son cœur cognait si fort qu'elle crut qu'il allait trahir sa présence avant même qu'elle ne bouge. Elle avait promis à Lucie de garder leur relation secrète pour sa carrière naissante, pour l'empire maritime de Lucie qui dépendait de contrats avec des armateurs conservateurs. Mais voir son amour ainsi piétiné, traité comme une aberration, était insoutenable. D'un bond, elle émergea de l'ombre, sa voix claquant comme un ordre de marin en pleine bourrasque. Ruiz. Lâchez-la immédiatement. C'est un ordre.
Les passants s'immobilisèrent, le souffle suspendu, tandis que l'inspecteur se retournait, son rictus se figeant en une grimace de surprise. Élodie. La jeune capitaine aux yeux sombres comme la nuit méditerranéenne se planta devant lui, les poings serrés le long de son corps frêle. Capitaine Moreau? Qu'est-ce que... balbutia Ruiz, relâchant légèrement sa prise sur Lucie. Mais Élodie ne lui laissa pas le temps de reprendre contenance. Elle s'avança, son regard dardé comme une lame, et d'une voix qui tremblait à peine, elle lâcha les mots fatidiques, « C'est mon patron. Et c'est la femme que j'aime. Si vous touchez à un cheveu de sa tête, je vous jure que votre badge finira au fond de l'océan. » Un silence de mort s'abattit sur la ruelle. Ruiz pâlit, ses mains s'ouvrant comme des pétales flétris, libérant Lucie qui glissa contre le mur. Le souffle court. Les murmures des badauds enflèrent en un bourdonnement choqué la capitaine lesbienne, amoureuse de cette armatrice parisienne. Cadix, ville de passion contenue et de secrets enfouis, venait de voir l'un des siens exploser au grand jour. Lucie releva la tête, ses yeux verts rencontrant ceux d'Élodie pour la première fois depuis l'aube de cette journée maudite. Il y avait là une gratitude infinie, mêlée à une peur viscérale. Élodie. Non. Tu n'aurais pas dû, murmura-t-elle, la voix rauque d'émotion. Mais la jeune capitaine s'agenouilla déjà à ses côtés, ses doigts fins défaisant les menottes avec une douceur infinie, effleurant la peau rougie des poignets comme pour en effacer les marques. Je ne pouvais pas te laisser comme ça. Pas après tout ce qu'on a traversé. Ruiz, encore figé, bredouilla une excuse maladroite avant de reculer, son autorité ébranlée. La police l'avait traité de sissi, le capitaine avait tout révélé pour la sauver. Mais ce n'était que le début. Tandis qu'elle quittait la ruelle, soutenue par le bras d'Élodie autour de la taille de Lucie, la nuit andalouse semblait murmurer des avertissements. Leur amour? Ce feu volé aux conventions? Allait-il survivre à la tempête qui s'annonçait? Car au-delà de cette humiliation, il y avait les ombres plus sombres, le rival de Lucie, un certain Javier Moral, qui avait ourdi ce piège non seulement pour ruiner sa réputation professionnelle, mais aussi pour exposer son vice secret et briser l'alliance fragile qu'elle tissait avec les autorités locales. Et Élodie, en sauvant son amour, venait de signer l'arrêt de mort de sa carrière naissante dans une Espagne encore imprégnée de machisme latent. Les jours suivants furent un tourbillon de chuchotements et de regards en coin. Lucie, de retour dans son bureau dominant le port de Cadix, une vaste pièce aux murs tapissés de cartes marines jaunies et de photos en noir et blanc de voiliers sous la lune, tentait de recoller les morceaux de son empire. À 35 ans, elle avait fui Paris après un scandale familial, une mère homophobe qui l'avait reniée pour une idylle adolescente pour reconstruire sa vie ici, au bord de l'océan qui ne jugeait jamais. Son entreprise, Duval Maritime, transportait des cargaisons de vins de Jerez et d'olives andalouses vers l'Europe entière. Mais Moral, un armateur plus ancien et plus rusé, la voyait comme une usurpatrice, une Française efféminée qui osait défier les traditions. Élodie, quant à elle, affrontait l'enfer au commissariat. Le commissaire en chef, un vieux loup aux tempes grisonnantes nommé Herrera, l'avait convoqué le lendemain matin. Assise dans son bureau exigu, imprégnée d'une odeur de café rance et de vieux dossiers, elle fixait le sol carrelé, ses mains tremblantes posées sur ses genoux. Moreau, qu'est-ce que c'était que ce cirque hier soir? Vous avez mis en péril une enquête pour... Pourquoi? Une histoire de cœur avec cette Duval? Sa voix était un grondement bas,
chargé de dégoût voilé. Élodie releva le menton. Ses yeux noirs flamboyants d'une colère longtemps réprimée. C'était une injustice, monsieur. Et oui. C'est ma compagne. Si cela me coûte mon badge, qu'il en soit ainsi. Mais je ne regrette rien. Herrera soupira, frottant son front ridé. Il n'était pas un monstre du moins. Pas comme Ruiz mais l'Espagne des années 2020. Malgré ses avancées, gardait des cicatrices profondes. Sortez d'ici, capitaine. Prenez des congés. Et priez pour que cela ne finisse pas en conseil de discipline. Élodie quitta le bureau la tête haute. Mais une fois dehors, dans la chaleur moite de la cour pavée, les larmes coulèrent enfin. Elle marcha jusqu'au front de mer, où les vagues léchaient les quais en un rythme hypnotique, et sortit son téléphone pour appeler Lucie. Viens me chercher. J'ai besoin de toi. Elles se retrouvèrent sur la plage de la Calta, ce croissant de sable encadré par 2 châteaux mauresques, où les Andalous venaient autrefois se baigner nus sous le regard indulgent du soleil. Il était midi. Et le ciel était d'un bleu impitoyable, contrastant avec la tourmente intérieure d'Élodie. Lucie arriva en jeep décapotable, ses lunettes de soleil masquant l'inquiétude dans ses yeux verts. Elle gara le véhicule près des rochers et descendit. Sa silhouette athlétique enveloppée d'une chemise blanche ample qui flottait au vent. Sans un mot, elle attira Élodie contre elle, leurs corps se moulant l'un à l'autre comme des vagues familières. « Ma chérie » murmura Lucie. Sa voix un ronronnement parisien teinté d'accent andalou acquis. « Tu as été courageuse. » Trop. Peut-être. Élodie enfouit son visage dans le cou de Lucie, inhalant l'odeur de sel et de jasmin qui émanait d'elle. J'en pouvais plus de me cacher. De te voir comme ça. Traitée comme une moins que rien parce que tu es toi. Parce que nous sommes nous. Elles s'assirent sur un rocher plat, les pieds dans le sable chaud. Et Élodie raconta tout, les murmures au commissariat, les regards obliques de ses collègues, la menace d'une enquête interne. Lucie l'écouta en silence, sa main caressant doucement le dos de la jeune femme, traçant des cercles apaisants sur la toile tendue de l'uniforme. Morale est derrière tout ça, finit-elle par dire, d'une voix dure comme l'acier. Il a soudoyé Ruiz pour me faire accuser. Il veut me couler. Et il sait que notre relation est mon point faible. Leur amour n'avait pas été facile dès le départ. 6 mois plus tôt, lors de cette soirée sur le yacht L'Étoile de Gibraltar, Lucie avait repéré Élodie au milieu de la foule d'inviter une policière en civil, envoyée pour surveiller un trafic présumé de contrefaçon dans le port. Élodie, avec sa robe noire simple qui soulignait sa silhouette menue et ses courbes discrètes, semblait déplacée parmi les costumes sur mesure et les rires forcés. Leurs yeux s'étaient croisés au bar, et Lucie, glace de manzanilla à la main, avait lancé « Vous n'êtes pas là pour les olives ? N'est-ce pas ?» Élodie avait rougi, mais répondu du tac au tac « Et vous ? Vous n'êtes pas là pour danser le flamenco. » Ce fut le début d'une valse secrète, des rendez-vous volés dans des tavernes cachées de Triana. Des nuits passées sur le yacht où le roulis des vagues berçait leurs corps enlacés. Des murmures d'amour en français et en espagnol mêlés. Mais la passion avait ses ombres. Lucie, marquée par son passé parisien, craignait l'engagement, Élodie. Élevée dans une famille catholique traditionnaliste, luttait contre la culpabilité. Et maintenant, ce scandale menaçait de tout engloutir. Et si on fuyait, proposa Élodie un soir, alors qu'elle dînait sur la terrasse de la villa de Lucie, perchée sur les falaises au-dessus de Tarifa.
La table était dressée avec simplicité gazpacho frais, jamon ibérique et une bouteille de rioja millésimée, mais l'air était lourd de non-dit. Lucie secoua la tête, ses cheveux courts frôlant ses tempes. Fuir? Non. Ma belle. On affronte. Moral pense qu'il peut nous briser parce que nous sommes deux femmes qui s'aiment. Il se trompe. Pourtant, le doute rongeait Élodie. Le lendemain, au commissariat, elle trouva une enveloppe anonyme sur son bureau, des photos floues d'elle et Lucie, enlacées sur la plage, avec un mot griffonné, « Résigne-toi » ou ça empire. Son sang se glaça. Était-ce Ruiz? Ou pire, quelqu'un de plus haut placé? Elle confronta son collègue dans les toilettes, le plaquant contre le mur avec une fureur qu'elle ne se connaissait pas. C'est toi. Dis-le-moi. Ruiz. Ou je te fais sauter. L'inspecteur, surpris par sa véhémence, jura ses grands dieux qu'il n'y était pour rien. Mais ses yeux fuyants trahissaient une peur nouvelle. C'est Moral. Capitaine. Il a des appuis partout. Laissez tomber Duval. Ou vous coulez avec elle. La nuit suivante, la tempête éclata pour de bon. Lucie avait organisé une réunion d'urgence avec ses investisseurs au club nautique de Cadix, un bastion de machos en chemise à rayures. Elle y alla seule, déterminée à laver son nom de l'accusation de vol. Élodie, en civil pour éviter les ragots, l'attendait dehors, nerveuse, un pistolet de service glissé dans son sac. La réunion se passa mal, les investisseurs, influencés par les rumeurs, exigeaient des garanties. Duval. On s'est pourté. Penchant. Et maintenant? Ce vol? C'est trop. Lucie riposta avec son éloquence parisienne, citant des chiffres implacables. Mais au fond, elle sentait le sol se dérober. Puis, comme un orage soudain, Javier Moral fit irruption, flanqué de deux gorilles en costard. Mesdames et messieurs, permettez-moi d'éclaircir les choses. Lucie Duval n'est pas seulement une voleuse, elle est une menace pour nos traditions. Il brandit un dossier. Des preuves fabriquées, factures falsifiées. Photos truquées d'Élodie en train de couvrir Lucie. La salle murmura. Et Lucie, livide, se leva pour confronter son rival. Tu es un lâche. Javier. Un homme qui attaque par derrière parce qu'il craint une femme forte. Moral ricana. S'approchant trop près. Son haleine chargée de cognac. Une femme? Ou une sissi qui joue les patrons? C'est alors qu'Élodie entra en trombe, son badge à la main. Police. Moral. Vous êtes en état d'arrestation pour diffamation et chantage. La salle se figea. Moral éclata de rire. Mais son assurance vacilla quand il vit le regard d'Élodie, un mélange de feu et de glace. Vous? La petite capitaine lesbienne? Personne ne vous prendra au sérieux. Mais Lucie, profitant du chaos, activa discrètement son téléphone, enregistrant chaque mot. Les investisseurs, sentant le vent tourner, se rangèrent du côté de Lucie. Moral fut traîné dehors par les agents appelés en renfort, son empire de mensonges commençant à s'effriter. Pourtant, la victoire avait un prix. Le lendemain, le conseil de discipline de la police convoqua Élodie. Assise dans une salle austère aux murs beige, face à un panel d'officiels sévères, elle défendit son amour avec une dignité qui fit taire les murmures. J'aime Lucie Duval.
Elle est mon patron. Ma muse. Ma force. Si cela viole vos codes, alors vos codes sont défaillants. Herrera, présent, intervint finalement, laissez-la. L'Espagne a besoin de capitaines comme elle courageuses. Honnête. Élodie fut réintégrée. Mais avec une tache indélébile, elle était désormais la lesbienne. Lucie et Élodie se retrouvèrent sur le yacht, ancré au large de Tarifa, où le détroit de Gibraltar scintillait sous la lune. Elles firent l'amour pour la première fois sans peur. Leurs corps entrelacés dans la cabine lambrissée de teck. Le roulis des vagues rythmant leurs soupirs. Je t'aime, murmura Élodie. Ses doigts traçant les cicatrices invisibles sur le cœur de Lucie. Et moi? Je t'aime plus que les mères, répondit Lucie. Ses lèvres effleurant la peau salée de la jeune femme. Mais le destin, capricieux comme un mistral provençal, réservait encore un twist. Moral. Libéré sous caution. Tenta un dernier coup, il contacta la presse locale, révélant des détails intimes sur leur relation, accusant Lucie de corruption pour protéger sa maîtresse. Les journaux de Séville titrèrent en gros « L'amour interdit du port, armatrice et policière dans un scandale explosif ». Cadix bruissa de ragots. Et pour la première fois, Lucie douta. Peut-être qu'on devrait arrêter. Élodie. Pour ton bien. La jeune capitaine, blessée, s'enfuit dans la nuit, courant jusqu'à la plage où elle s'était juré fidélité. C'est là, sous un ciel étoilé, que le vrai conflit éclata. Élodie, en larmes, hurla, « Tu me rejettes? Après tout, tu es comme eux. » Lucie, une femme qui fuit l'amour parce qu'il fait mal. Lucie, arrivée en courant, s'effondra à genoux dans le sable. Non. J'ai peur de te perdre. Peur que ce monde nous broie. Elles pleurèrent ensemble, leurs corps secoués de sanglots, jusqu'à ce que l'aube rose teigne l'horizon. Et dans ce moment de vulnérabilité brute, elles comprirent, leur amour n'était pas une faiblesse, mais une arme. Le dénouement vint comme une marée montante. Lucie porta plainte contre Moral, utilisant les enregistrements et les témoignages des investisseurs. Le procès, un cirque médiatique à Séville, vit Élodie témoigner avec une éloquence poignante, décrivant non seulement le chantage, mais l'humanité de leurs liens. L'amour n'a pas de genre, pas de loi. Il est comme l'océan, vaste, imprévisible, essentiel. Moral fut condamné à 5 ans, son empire démantelé. Et dans la foulée, une vague de soutien inattendu déferla, des associations LGBT de Madrid à Barcelone, des marins du port qui avaient vu en Lucie une sœur d'armes. Des mois plus tard, sur la même plage de la Calta, Lucie et Élodie échangèrent des vœux informels. Entourés d'amis triés sur le volet pas de prêtre. Juste le murmure des vagues et une guitare gitane au loin. Lucie, en robe blanche fluide, glissa une bague en or martelée au doigt d'Élodie. Ma capitaine. Ma tempête. Élodie. Les yeux brillants. Répondit, ma patronne. Mon port. Leur baiser. Sous le soleil andalou. C'est là un amour qui avait survécu à la trahison. À l'humiliation. À la peur. Et Cadix, ville de passion enfouie, apprit à nouveau à aimer sans chaîne. Car dans ce coin d'Espagne où l'Afrique effleure l'Europe, 2 femmes avaient osé défier les vents contraires, prouvant que l'amour, vrai et nu, est la plus grande des révolutions.
Le vent du large portait les échos d'une guitare lointaine. Un fandango mélancolique qui se fondait dans le ressac des vagues contre les quais de Cadix. Lucie Duval, debout sur le pont du l'Étoile de Gibraltar, observait l'horizon où le détroit scintillait comme un ruban d'argent sous le soleil couchant. À 35 ans, elle avait appris à lire les signes de la mer comme un livre ouvert, les moutonnements des vagues annonçant la tempête, le calme plat précédant le chaos. Mais ce jour-là, alors que son empire maritime reprenait son souffle après le scandale moral, c'était son cœur qu'elle scrutait, cherchant dans les flots la trace d'Élodie Moreau. Cette encre vivante qui l'empêchait de dériver. 6 semaines s'étaient écoulées depuis le procès triomphal à Séville. Javier Moral, l'ancien rival aux yeux porcins et au sourire carnassier, purgeait sa peine dans une cellule humide de la prison de Jerez. Son réseau de corruption démantelé comme un filet pourri. Lucie avait récupéré ses contrats. Ses investisseurs revenus la couvaient comme des mères poules repentantes. Pourtant, la victoire avait un goût amer, teinté de la solitude qui s'était installée depuis que Élodie, promue inspectrice principale mais marquée par les cicatrices du coming-out forcé, s'était murée dans un silence prudent. J'ai besoin de temps, avait-elle dit lors de leur dernière nuit ensemble. Ses doigts fins traçant les contours du visage de Lucie comme pour en mémoriser chaque ligne. Le monde nous regarde maintenant. Et moi? Je dois me regarder. Lucie comprenait comme elle comprenait. Elle-même avait fui Paris à 25 ans. Après que sa mère, une bourgeoise aux perles impeccables, l'avait traitée de fille perdue pour une brève romance avec une artiste de Montmartre. L'Espagne l'avait accueillie, avec ses oliveraies infinies et ses nuits où le flamenco pleurait les amours interdites. Mais Élodie, cette fleur noire de 28 ans aux racines sévillanes, portait le poids d'une éducation plus lourde, un père policier mort en service, une mère bigote qui priait encore pour reguérir sa fille. Leur passion, née dans l'urgence d'un regard volé, avait été un refuge, mais le scandale l'avait exposée au grand jour, la rendant vulnérable comme une voile déchirée. Ce soir-là, Lucie avait invité Élodie à dîner sur le yacht, un geste désespéré pour recoller les fissures. La table était dressée avec art, langoustine grillée au piment d'Espelette, une salade de fenouil et orange sanguine, et une bouteille de champagne rosé de Catalogne qui pétillait comme leur rire d'antan. Élodie arriva en retard, son uniforme troqué pour une robe midi en lin blanc qui soulignait sa silhouette gracile, ses cheveux noirs cascadant librement sur ses épaules. Désolée. Une affaire au port, murmura-t-elle en s'asseyant, évitant le regard vert de Lucie. Mais sous la surface polie, la tension crépitait comme un feu d'artifice raté. Elles mangèrent en silence d'abord, le cliquetis des couverts rythmant l'embarras. Puis Lucie, incapable de contenir plus longtemps le flot, posa sa main sur celle d'Élodie. Parle-moi. Ma belle. Dis-moi ce qui te ronge. La jeune femme releva les yeux, sombre comme une nuit sans lune, et les mots jaillirent en un torrent, c'est tout. Lucie. Les collègues qui chuchotent dans mon dos. Ma mère qui m'a raccroché au nez quand je lui ai dit pour nous. Et toi? Toi qui sembles si forte. Si intouchable. J'ai peur de ne pas être à la hauteur. Lucie sentit son cœur se serrer. Un étau familier. Elle se leva, contourna la table, et s'agenouilla devant Élodie, prenant son visage entre ses mains. Intouchable? Moi? Si tu savais les nuits où je tremble, où je rêve que tu me quittes pour quelqu'un de normal, point. Le baiser qui suivit fut un raz-de-marée, chargé de 6 semaines de manque. Les lèvres d'Élodie, douces et salées par les larmes contenues,
se pressèrent contre celle de Lucie avec une urgence qui fit voler les assiettes au sol. Elles descendirent dans la cabine, leurs vêtements tombant comme des feuilles d'automne, révélant des corps marqués par la vie, les épaules athlétiques de Lucie, couturées de petites cicatrices de chute en mer, la peau olive d'Élodie, parsemée de grains de beauté comme des constellations secrètes. Elles s'aimèrent lentement, tendrement, explorant chaque courbe comme pour redessiner leur carte commune. « Tu es ma boussole » murmura Lucie contre le cou d'Élodie, ses doigts glissant le long de sa colonne vertébrale. « Et toi ?»« Mon phare » répondit la jeune femme, ses ongles s'enfonçant légèrement dans le dos de son amante. Mais l'idylle fut de courte durée. Au matin, alors qu'elle paraissait enlacée sous les draps de lin froissé, un appel strident brisa la bulle. « Ruiz ?» L'ancien inspecteur rétrogradé après l'affaire Morale signalait une urgence au port. « Capitaine Moreau. C'est Duval. Elle est impliquée dans un accident. Vite. » Élodie blêmit, enfilant son pantalon en hâte tandis que Lucie, encore ensommeillée, protestait, « C'est une blague. Je suis là. » Mais le doute s'insinua. Poison lent. Élodie fila au port, laissant Lucie seule avec ses fantômes. L'accident était réel, mais pas ce que Ruiz avait laissé entendre. Un cargo concurrent, vestige de l'Empire Moral, avait heurté un quai lors d'une manœuvre nocturne, déversant des caisses d'huile d'olive dans l'eau. Et au milieu du chaos, sirène hurlante, ouvrier criant en andalou, se tenait Lucie. Non pas coupable, mais témoin. Elle avait vu le capitaine du cargo, un homme ivre aux ordres douteux, saboter délibérément la manœuvre pour incriminer Duval Maritime. Élodie arriva en trombe, son cœur battant la chamade, et trouva Lucie en grande discussion avec les sauveteurs, son tailleur taché d'huile, ses cheveux courts plaqués par l'humidité. Lucie. Dieu merci. Elle l'étreignit publiquement, oubliant les regards des marins. Et pour la première fois, ce geste ne provoqua que des hochements approbateurs. Pourtant, le doute semé par Ruiz germa vite. Le soir même, au commissariat, Élodie confronta l'inspecteur dans un couloir désert. C'était un piège, n'est-ce pas, pour nous séparer. Ruiz, le visage bouffi par la rancune, cracha, « Elle vous manipule. Capitaine. Une Parisienne riche qui joue avec les cœurs. Morale m'a tout dit avant de tomber. » Élodie le gifla. Un geste impulsif qui lui valut une réprimande, mais qui libéra aussi une rage accumulée. « Tu es fini. Ruiz. Et si tu touches à elle? Je te noie moi-même. » De retour chez Lucie, la villa perchée sur les falaises, Élodie confessa tout. Elles étaient assises sur la terrasse, face à l'océan qui rugissait comme un amant jaloux, un verre de sherry entre les mains. Il essaie de nous briser? Encore. Il dit que tu me manipules. Lucie rit. Un son amer teinté d'affection. Manipuler? Si seulement j'en étais capable. Non. Élodie. C'est la peur qui parle, la mienne? La tienne? La leur. Elles parlèrent jusqu'à l'aube, dénouant les nœuds de méfiance, les nuits solitaires d'Élodie. Hantée par les appels de sa mère, les doutes de Lucie, qui craignait d'être vue comme une patronne tyrannique plutôt qu'une amante. « Promets-moi qu'on affronte ensemble, » dit Élodie, sa tête sur l'épaule de Lucie. « Toujours, » répondit l'armatrice, scellant le pacte d'un baiser salé par les embruns. Mais les ombres s'allongeaient. La mère d'Élodie,
Doña Carmen, une veuve au chignon sévère et au rosaire constant, débarqua sans prévenir de Séville. Elle trouva les deux femmes en train de petit déjeuner sur la terrasse, toast au jambon. Café noir fort, et le choc la figea sur le seuil. Dieu du ciel. Élodie. C'est vrai? Cette étrangère? Ces mots étaient des poignards, imprégnés de croix et de regrets. Élodie se leva, pâle mais résolue. Maman. C'est Lucie. Mon amour. Et elle n'est pas une étrangère, elle est ma maison. Doña Carmen pleura, invoquant les saints. Mais Lucie, avec sa grâce parisienne, s'approcha doucement. Madame, je sais ce que vous ressentez. J'ai perdu ma famille pour le même amour. Mais regardez votre fille, elle brille. Laissez-la briller. Le miracle se produisit lentement. Au fil des jours, Doña Carmen revint. D'abord pour des thés guindés, puis pour des dîners où elle goûtait le coq au vin que Lucie préparait. Un plat de son enfance. C'est acceptable, grogna-t-elle un soir, masquant un sourire. Élodie, émerveillée, vit les murs tomber, sa mère, forgée dans le catholicisme andalou, apprenant à voir l'amour au-delà des dogmes. Tu es courageuse. Ija, admit-elle enfin, serrant la main de sa fille. Et dans ce pardon fragile, Élodie trouva une force nouvelle. Pourtant, le passé n'était pas mort. Ruiz, révoqué pour corruption mineure liée à morale, disparu dans les bas-fonds de Cadix, jurant vengeance. Une semaine plus tard, lors d'une patrouille nocturne, Élodie fut attaquée dans une ruelle près du port, un coup de couteau superficiel à l'épaule, assez pour la terrifier. C'était lui, halta-t-elle à l'hôpital, tandis que Lucie veillait à son chevet, les traits tirés par l'angoisse. Les médecins pansèrent la plaie. Mais c'était le cœur d'Élodie qui saignait. J'ai peur. Lucie. Peur qu'il nous atteigne. L'armatrice, les yeux rougis, serra sa main. Il ne nous atteindra pas. Je te le jure. La chasse à Ruiz devint une affaire personnelle. Lucie mobilisa ses contacts, des marins gitans qui connaissaient chaque recoin des docks, des avocats parisiens pour les poursuites. Élodie, en convalescence, coordonnait depuis le yacht, son épaule bandée comme un étendard. Ensemble, elles tendirent un piège, une fausse cargaison compromettante pour appâter l'ex-inspecteur. La nuit de l'embuscade, sous une lune gibbeuse, Ruiz mordit à l'hameçon. Il surgit dans l'entrepôt sombre, un couteau à la main, mais trouva non pas Lucie seule, mais Élodie. Arme au poing, flanquée de collègues loyaux. Fin de partie. Ruiz. Il fut arrêté sans un mot, son regard haineux s'éteignant comme une braise. Dans l'après-coup, leur amour s'approfondit, humanisé par les épreuves. Lucie organisa un voyage surprise à Paris, non pour fuir, mais pour affronter. Elles marchèrent le long de la Seine, main dans la main, et Lucie présenta Élodie à une sœur lointaine, la seule famille restée. C'est elle, la femme qui m'a sauvée. Élodie, émue par les ponts illuminés et les cafés bohèmes, murmura, c'est comme un rêve français. De retour en Andalousie, elles adoptèrent un chien errant du port, un bâtard joyeux nommé Gibraltar, symbole de leur union transfrontalière. Leur histoire devint légende locale, l'armatrice et la capitaine, duo invincible contre vent et marée.
Et un soir d'été, sur la plage de la Calta, alors que le soleil se noyait dans l'océan, Lucie glissa à l'oreille d'Élodie, « Épouse-moi. Ici. Maintenant. » La jeune femme rit. Les larmes aux yeux. Oui. Pour toujours. Les falaises de Tarifa se dressaient comme des sentinelles éternelles, gardiennes du détroit où l'Atlantique et la Méditerranée se querellaient en un éternel balai d'écume. Lucie Duval, le vent fouettant ses cheveux courts, se tenait au bastingage du l'étoile de Gibraltar, un télescope à la main, scrutant l'horizon comme si les réponses à ses tourments flottaient là, au milieu des voiles des cargos lointains. À 35 ans, elle avait navigué des tempêtes pires que celles qui agitaient son âme, des mutineries en mer Noire, des faillites effleurées à Lisbonne. Mais cette fois, l'ennemi était intérieur, une trahison qui n'était pas celle de Morale ou de Ruiz, mais une ombre plus insidieuse, le doute d'Élodie, qui, depuis l'attaque, semblait s'éloigner comme un navire en perdition. Élodie Moreau, 28 ans, rentrait tout juste d'une séance de kiné au centre médical de Cadix, son épaule encore raide sous le bandage, mais son esprit plus meurtri encore. L'attaque de Ruiz avait laissé des marques invisibles, des nuits hantées par des cauchemars où le couteau s'enfonçait plus profond, où Lucie disparaissait dans les vagues. Elle avait toujours été là, forte, la capitaine au regard d'acier. Mais maintenant, face à l'amour qu'elle chérissait, elle se sentait fragile, comme une coque fissurée. « Je t'aime trop », avait-elle avoué un soir, levée contre Lucie dans le hamac de la villa. Et ça me terrifie. L'armatrice l'avait serré plus fort, mais les mots d'Élodie planaient comme un présage. Ce jour-là, Lucie avait prévu une surprise, un pique-nique sur les falaises, avec des empanadas maison farcies de thon et de poivrons, du pain croustillant et une amphore de gazpacho glacé. Élodie arriva en jeep, ses cheveux noirs noués en queue de cheval négligée, sa robe d'été fleurie flottant au vent. Elles s'installèrent sur une couverture tartan, face à l'immensité bleue. Et pour un moment, le monde sembla en paix. Lucie sortit une petite boîte de velours, « Pour toi, ma capitaine. » À l'intérieur, une boussole antique en argent, gravée de leurs initiales entrelacées. Élodie rougit, ses doigts fins caressant le métal froid. C'est parfait. Comme nous. Mais la paix fut éphémère. Alors qu'elle partageait le repas, le téléphone d'Élodie vibra, un appel de Herrera. Le commissaire. Moreau. On a un problème. Une ancienne affaire morale refait surface. Des documents volés impliquent Duval Maritime dans du blanchiment. C'est du pipeau. Je le sais. Mais les huiles de Madrid veulent une enquête interne. Élodie pâlit, jetant un regard coupable à Lucie. Ne dis rien, murmura-t-elle en raccrochant. Mais le mal était fait, Lucie avait entendu. Ses yeux verts s'assombrirent. Un orage intérieur. Encore ? Après tout ? Élodie. Si c'est un piège, dis-le-moi. Ne me protège pas au prix de ta loyauté. Les mots blessèrent comme du sel sur une plaie ouverte. Élodie se leva d'un bond, sa robe claquant au vent. Ma loyauté ? C'est pour toi que je me bats. Mais tu doutes toujours ? Lucie. Tu doutes de moi ? De nous ? La dispute éclata. Violente comme un sirocco, accusations volèrent, Lucie reprochant à Élodie son devoir policier qui les séparait. Élodie hurlant la peur de Lucie d'être vue comme faible. Tu es ma patronne ? Oui. Mais aussi ma prisonnière ? Tu m'étouffes avec tes secrets ? Tes empires ?
Lucie. Blessée. Riposta, et toi? Tu me traites comme une criminelle en puissance. Élodie partit en claquant la portière de la Jeep, laissant Lucie seule avec la boussole, symbole moqueur de leur désunion. Les jours suivants furent un purgatoire. Élodie plongea dans l'enquête, fouillant les dossiers poussiéreux du commissariat, ses nuits blanches éclairées par la lueur bleue d'un ordinateur. Les documents étaient faux. Bien sûr des factures truquées signées elle. Duval. Mais avec des fautes grossières que seul un amateur commettrait. Pourtant, l'ombre de la trahison planait, et si, au fond, Moral avait raison? Et si l'empire de Lucie cachait des zones grises? Elle se rappela leur première nuit. Sur ce yacht où Lucie avait confessé, j'ai fait des choix durs pour survivre. Élodie. Des alliances. Ambigu. Était-ce cela? Le secret enfoui? De son côté, Lucie errait comme une âme en peine. Elle confia Gibraltar au gardien du port et prit la mer seule, l'étoile fendant les vagues vers les côtes marocaines. Là, au milieu de l'océan, elle pleura enfin des larmes salées se mêlant à l'embrun. Que ai-je fait? À 35 ans, elle avait tout, richesse, pouvoir, une femme qu'elle aimait plus que la vie. Mais l'amour exigeait la vérité. Nul y crut. À son retour, 3 jours plus tard, elle trouva la villa vide. Un mot sur la table, j'ai besoin d'espace. Pourri à Séville. Pardonne-moi. Et Séville. La ville des amours passionnés et des trahisons enflammées. Accueillit Élodie comme une vieille amie perfide. Elle logea chez sa mère, dans l'appartement étroit du quartier de Triana, où les balcons débordaient de géraniums rouges et l'air vibrait des cris des vendeurs d'oranges. Doña Carmen, adoucie par les mois passés, l'accueillit sans jugement. Repose-toi. Lija. L'amour est un fleuve, il revient toujours. Mais Élodie ne se reposait pas. Elle erra dans les ruelles pavées, visitant El Alcázar au jardin secret, assistant à un spectacle de flamenco où une danseuse aux yeux de braise hurlait sa douleur à travers des talons qui claquaient comme des coups de fouet. C'est nous, pensa-t-elle, voyant dans les pirouettes enragées l'image de son cœur déchiré. Un soir, au Tablao El Arnal, elle croisa un fantôme du passé, Sofia, une ex-amante de l'académie de police, une femme aux courbes généreuses et au rire contagieux. Élodie. Ça fait une éternité. Elles burent du finot, parlèrent de vieux souvenirs, et pour la première fois depuis des semaines, Élodie rit un rire franc, libérateur. Sophia l'invita chez elle. Un appartement bohème rempli de toiles abstraites et d'odeurs d'encens. Tu sembles perdu, dit l'artiste, posant une main sur son bras. Élodie hésita, le cœur battant, et pour un instant, la tentation de l'oubli la submergea. Leurs lèvres se frôlèrent, un baiser hésitant, chargé de nostalgie. Mais au milieu du vertige, l'image de Lucie surgit, ses yeux verts, sa voix rauque murmurant « Ma belle ». Élodie recula, les larmes aux yeux. Non. Je l'aime. Elle rentra chez sa mère à l'aube, le goût du regret amer sur les lèvres, et écrivit une lettre à Lucie, j'ai failli trahir. Pas toi. Mais nous. Pardonne-moi. Reviens-moi. Mais avant de l'envoyer, le destin intervint. Le lendemain, une descente au port de Séville, une cargaison suspecte liée à l'affaire Moral. Élodie, appelée en renfort, mena l'opération,
son épaule protestant à chaque mouvement. Au milieu des caisses éventrées, elle trouva des preuves irréfutables, des lettres signées Ruiz, impliquant Sofia comme intermédiaire. La trahison était double. Son ex, payé pour la piéger, pour la pousser dans les bras du doute et ruiner sa crédibilité. Le choc la terrassa. Elle arrêta Sofia elle-même, les menottes claquant comme un verdict final. Pourquoi, balbutia l'artiste, les yeux baissés. Pour l'argent. Et pour te reconquérir. Élodie. Le cœur en miettes, murmura, tu n'as rien reconquis. Seulement brisé ce qui restait. De retour à Cadix, elle affronta Lucie sur le quai, sous un ciel plombé de nuages. J'ai failli te tromper. Avec Sofia. Elle était le piège de Ruiz. Lucie, qui avait appris la nouvelle par Herrera, la serra contre elle sans un mot de reproche. Nous sommes humaines. Élodie. Et l'amour pardonne. Le pardon fut lent, laborieux. Elles passèrent des nuits à parler, à pleurer, à se redécouvrir. Lucie confessa ses propres zones d'ombre, une alliance passée avec morale pour un contrat qu'elle avait rompu au prix fort. J'étais faible. Mais toi, tu es ma force. Élodie, libérée, organisa une retraite à Ronda, dans les montagnes andalouses, où les ponts suspendus sur les gorges symbolisaient leurs liens fragiles. Là, au milieu des cascades et des chèvres sauvages, elles renouvelèrent leurs vœux, contre vent et marée, trahison et doute. De retour, la vie reprit, enrichie. Élodie fut promue à la tête d'une unité anticorruption. Lucie lança un fonds pour les droits LGBT en mer. Et un soir, alors que Gibraltar jappait joyeusement à leurs pieds, Lucie murmura, prête pour Paris? Élodie sourit, prête pour tout. L'air de Paris en automne était un manteau de feuilles rousses et de brume légère. Un contraste saisissant avec la chaleur éternelle de l'Andalousie. Lucie Duval guidait Élodie par la main le long des quais de la Seine, où les bouquinistes alignaient leurs trésors jaunis sous des auvents verts. À 35 ans, revenir dans la ville de son enfance n'était plus une fuite, mais une rédemption, un pont jeté sur l'abîme des années perdues. Élodie, 28 ans, serrait sa main avec une tendresse possessive, ses yeux noirs pétillants de curiosité enfantine face au pont illuminé et au café aux terrasses bondées. C'est comme dans tes histoires, dit-elle, riant d'un accent sévillant qui faisait tourner les têtes. Lucie sourit. Son cœur gonflé, et toi? Tu es l'héroïne que je n'osais pas rêver. Le voyage avait été une idée d'Élodie. Un baume après la tempête de la trahison Sofia. Elles avaient atterri à Orly sous un ciel gris-perle, loué une petite Fiat rouge pour serpenter les routes de Normandie avant de plonger dans la capitale. Lucie avait réservé une suite au Ritz, un clin d'œil ironique à son passé bourgeois avec vue sur la place Vendôme. La première nuit, elles s'aimèrent avec une urgence nouvelle. Les draps de soie froissés par des corps qui se redécouvraient, murmurant des promesses en français mêlées d'espagnol. Je t'aime. Ma gitane, souffla Lucie, ses lèvres traçant un chemin de feu sur la peau olive d'Élodie. Yo Ati. Ma patronne, répondit la jeune femme, ses ongles griffant doucement le dos de son amante. Mais Paris n'était pas qu'un nid d'amour, c'était un miroir tendu aux failles. Le deuxième jour, Lucie emmena Élodie rue de Rivoli, jusqu'à l'hôtel particulier de sa famille, une façade haussmannienne au balcon ouvragé, gardienne de souvenirs amers. C'est ici que j'ai grandi. Et fuis. Elles sonnèrent à la porte. Et ce fut Claire, la sœur cadette de Lucie,
Qui ouvrit, une femme de 30 ans aux cheveux blonds mi-longs. Professeur de littérature. Les yeux écarquillés de surprise. Lucie. Mon Dieu. L'étreinte fut maladroite d'abord, puis sincère. Et Claire invita Élodie à entrer, servant du thé à la bergamote dans un salon aux meubles Louis XV. La conversation coula comme la Seine. Claire, qui avait coupé les ponts avec leur mère après le scandale, raconta ses propres luttes, un mariage raté, une vie reconstruite autour de livres et d'élèves. Maman est toujours la même. Froide comme la tour Eiffel en hiver. Mais moi, je suis fière de toi. Grande sœur. Élodie, touchée par cette vulnérabilité familiale, posa une main sur l'épaule de Lucie. Raconte-lui tout. Laisse-la entrer. Et Lucie parla, de Cadix, de morale, de la nuit où Élodie avait crié son amour face à la police. Claire pleura, puis rit. Et au soir, elles dînèrent dans un bistrot de Montparnasse, escargot au beurre persillé, steak frites, et un vin de Bourgogne qui délia les langues. Tu es chanceuse, Lucie, dit Claire à Élodie. Et toi? Garde-la. Elle a le cœur d'une lionne. Pourtant, l'ombre de la mer plana. Le lendemain, un appel, Doña Carmen? Depuis Séville? Avais-tu vent du voyage via un oncle curieux? Dites à Lucie que je prie pour vous deux. C'était un pas. Minuscule mais réel. Élodie raccrocha. Émue. Et surprit Lucie en l'emmenant au Louvre non pour les chefs-d'œuvre, mais pour une expo temporaire sur les amours saphiques dans l'art français. Devant un portrait de deux femmes enlacées par Vigée Lebrun, elles s'embrassèrent discrètement, ignorant les regards. Ici, nous ne sommes pas des exceptions, murmura Élodie. Nous sommes l'histoire. De retour en Espagne, la vie reprit son cours, mais transformée. L'enquête sur les faux documents fut classée sans suite. Ruiz extradé vers une prison plus stricte. Lucie lança son fonds Mers ouvertes, aidant les marins LGBT à trouver du travail équitable. Élodie, à la tête de son unité, intégra une formation sur les biais homophobes, devenant une voix pour le changement. Leur villa devint un havre, dîner avec Claire en visite, apéro avec Doña Carmen qui, un jour, apporta une tortilla maison pour Manura. Le climax inattendu vint un soir de vendange à Gerais. Lucie organisait une fête pour ses partenaires, un bal masqué sur les domaines viticoles, où les vendangeurs chantaient des saetas gitanes. Élodie, en robe de flamenco rouge sang, dansait avec une grâce féline, ses hanches ondulant au rythme des palmas. Lucie, masquée d'un loup noir, la rejoignit, et leur danse devint un duo envoûtant, corps pressé, regard brûlant, un tourbillon de soie et de sueur. Mais au milieu de la liesse, un messager discret glissa un mot à Lucie, morale s'est évadée. Attention. La peur revint, un frisson glacé dans la chaleur de la nuit. Elles rentrèrent alertes, barricadées dans la villa, Gibraltar grognant à chaque bruit. 2 jours plus tard, l'attaque, un intrus dans le jardin, une silhouette encapuchonnée visant la fenêtre d'Élodie. Mais la jeune capitaine, éveillée par l'instinct, tira en l'air, alertant les voisins. Moral fut repris au petit matin, errant sur la route de Ronda, brisé et hagard. C'était pour vous détruire, cracha-t-il au policier. Élodie, face à lui dans la salle d'interrogatoire, répondit calmement, tu as échoué.
L'amour gagne toujours. Le dénouement fut doux amer, humain dans sa simplicité. Morale. Jugé pour évasion. Écopa de perpétuité. Ruise. Complice distant. Suivi. Et Lucie. Élodie. Dans le sillage de cette dernière épreuve, comprirent que leur histoire n'était pas un conte de fées, mais une tapisserie tissée de fils solides et fragiles. Elles adoptèrent un enfant, une petite orpheline de 5 ans nommée Maria, aux yeux noirs comme Élodie et aux rires verts comme Lucie. La villa s'emplit de cris joyeux, de dîners chaotiques, d'un amour qui s'élargissait comme l'océan. Un an plus tard, sur la plage de la Calta, entourée de familles et d'amis clairs, Doña Carmen, Herrera même, elles se marièrent enfin. Lucie, en tailleur blanc cassé, glissa l'alliance, ma femme, mon capitaine. Élodie, en robe ivoire brodée de perles, répondit, ma patronne, mon amour éternel. Le soleil andalou scella leur union. Et au loin, les vagues applaudirent. Car dans ce monde de trahison et de passion, 2 femmes avaient écrit leur propre océan, vaste, profond, invincible.